Onochi, welcome in Diamond Section, edición caminda abo porta brillando mescos multitud de personas en aquí den. Nos de Diamond que donabo un tiki de experiencia de conducita a Ouejarazón y ya viernes, ora de trader, cater, enteretent aquí y caminda e barnan de banda, lo va llena con tour nos vivida en exquisito. Ahora aquí, un tiki de experiencia de e persona en cua mini adelanta, a botambe por 235 florín, bota upgrade dibo red carpet pa Diamond, of cubo carche di fun mas, 175 florín mas 3000 fun mas, bo porta participe den e section caminda abo porta bria. Nosta banda in field, a botambe por mira. Nosta que nan con cara hobby con nosi carali, bo experiencia pa nosta televidente nan Diamond Section. Bosa Manuel, bo noche na tur televidente na cas. Es una experiencia nuevo, tu cos nuevo, o mesa, lo ta tin di resistencia, pero topi da mira cu e a comodidad, ayer a noche cora agua ser wa kai. Ma mira tambe facilidad. Con nostura e aqui não. É tão mais fácil, você pode fazer tipo de gente, se pode um gente com, em verdade, maneira para dar vista, com outra coisa de tal. Não tem um pouco de chincha, ou pode andar para outro, aqui não pode um tique mais espaço, vou pôr relax, vou pôr banho, vou banho. Vou dar um champanhe. Danke. Cheers! E danke para você compartir com nossos televidentes na Diamond. Costi, tu costa sì, che vende posso sacco, lo state in critica, non, però critica è sempre da costruttivo, è da miglioso e poi vira per aia non venire. Ma c'è anche, non so sigi, okay, non sta con Dave lì, che lui, tambe ta ding, non section di Diamond, Dave, buona esperienza di Diamond. No, biduci. Che cosa duci? No, molto per tranquillo, tengo un ambiente placentero, molto per che mi si copi, buon, great. Questo vale la pena? Vale la pena, sicuro, sicuro. Ok, che membro, ti raccomando a Torino e Papini? Sicuro, sicuro, sì. Tu ci chiedi una tomba da suonando buon, ambiente da buon, llega tranquillamente. Cyber, danke, il nostro mirote già abbiamo okay, trovato. Ok, bon, okay. Un cara conosciuto, Yadira, buona esperienza di Diamond. E hobby great. Fuori mi promedia, ma se un propaganda, babbo Sammy, che chiede quello, tengo un bagame con qualche canale di TDS, posso Diamond, ta, echt Diamond. Anto di vita, se vuoi che algo differente, algo buon, sempre lo tengo paga hobby pe. Anto vuoi sintico di Diamond, vuoi paga, vuoi da hai lo mejor. Anche! Non sta con altra persona, ma sta gozando della sezione di Diamond. Come sta passando di Diamond? Massa, massa, 12 mesi. Hopi aia dire calpe, però Diamond è un altro costo, realmente. Bota aia, ta vale la pena, e presco pa paga, e bota gozando? Sicur, sicur, mi sto gozando immensamente, mi ti un hopi buon vista di stage, nada, nada di queja, hopi buon. Danke, non sta vai buon mas. Arlen, buona notte. Buona notte. Buona esperienza a buona notte di Diamond. Hopi duci. A me dai hopi great, hopi great. Ma poi vale la pena? Pa mi sì. Sicuro che sì? Pa mi sì, gozando tutto di. Tur. Ok, danke, si di cosa? Danke, danke. Sabambo mas. Non sta che neanche con Mercedes, non sta lì, posso da sua banda da tocca. Mercedes, buona esperienza di Diamond. Duci, tranquillo. È stupendo. Nada di reclamare. Nada di reclamare. Passando bestiale. Passando bestiale, mi ti raccomando, tu sei stanco da qua, bingia, piarne che te. Sicuro così. E assieme a chi non si arriva al finale di Pieda Cicchito, qui abbiamo pagina sociale, corda con 235 florin. Ma, boccarci di red carpet di Giabiarne, a Botambe, porta a Noci, Giabiarne Noci, di una sezione incredibile qui, cammina Abo por Bria. 235 florin, off, fun mas, 175 florin mas, 3000 fun mas, bo porra si bo upgrade e disfrutati. Bo bar, il limita, bo coi bebe nan, bo daia, e bo cucina di the trader, di con, ha si otro. Ta esclusivo, ta differente, e ta parte di Diamond. Felice noci, e te già bianne. En el mundo de producción tiene tres puntos. Ser creativo, rápido y bon. Tele Curaçao Productions es producción de más simple y es producción de más sofisticada. Commercial. Videoclip. Motion graphics.
live in studio event. Tele Carousel Productions, por gli esung di mas chiqui, te esung di mas grandi. Durante a temporada de carnaval aqui nos gusta cambia nos look. Ando para por cambia bom look, assim é bonita, louco. Maneira de temporada de carnaval aqui, vou por passar aí na Black and Beauty riba Roosevelt-weg. Aí é nome tem diferente modelo de peluca, mas é great mesmo que tudo nabo um look diferente e aparte para a temporada de carnaval aqui. Vamos Black and Beauty comigo. Black and Beauty, riba Roosevelt, per ricordare che tutta la temporada di Anya non sta ben preparata. C'è che peluca non acaba di drenta na Black and Beauty, combinata con accessori non bonita. Peluca non corti, con largo, con golf, con creol, liso, enfim, tutto stile di peluca. Anto per temporada aqui, vou estar buscando peluca non di color non crazy, combinata con rincio, rei e accessori, Black and Beauty ti ne babo. Jack e corte aqui, e se não corti com banda largo outra banda, te sei te corte, ando Black and Beauty te ne pago. E hana cam tamme cu no tabayendo fe moda, e naturalmente combina com acessório. Ta creol bota gusta, ando tutone, Black and Beauty te ne pago. Aya riba Roosevelt, outro peluca great, que tu penibal na Black and Beauty. Fácil para você, isso é boa peluca, move para jump in, jump up e todo outro tipo de atividade. Mas se a peluca não com color que tu obtenível, aí é na Black and Beauty great, não? Da Black and Beauty só tem tudo e peluca na aqui. Diferente estilo, diferente color, tanto mais que turcos, de bom qualidade. Bom gosto de peluca também liso, mas com corte great, Black and Beauty tem pavo. Corta, ribe acessório não bonita, que não tem agora aqui. Na Black and Beauty, riba Roosevelt, beh, den Santa Maria Gallery. Otro peluca impressionante. Pa cambia bo look, di un ratti ora. Check e peluca aqui largo, bonita, di bon calidad, cu Black and Beauty ta ofrecebo aya riba Roosevelt, beh, den Santa Maria Gallery. Peluca largo, hopi na moda, nanti ne pavo na Black and Beauty. Tour estilo di peluca, pa tour occasion, pa bo cambia bo look di 1, 2, 3, Black and Beauty. E televidente un bia mas, mi te ricordavo, ribe balona bonita con noi anche in studio di Magic Art and Balloon. Maneira nossa bisa acaba, nós temos agora aqui dentro do estúdio, junto conosco, três diferentes tipos de balão. Nós temos maneira, mas bisa agora também é um especial para a Eugênia Humber. Mas também agora que é um dente de um botar de binha, então naturalmente também tem aquele não. Mas tem diferentes outras coisas que eu vou propor de não também. Especialmente agora é para a Eugênia Humber, vou propor, por exemplo, boxer, vou propor dashi, vou fazer um artículo para a Eugênia Humber. Tu receita, vou propor de um balão, basta com esta feita de um balão naturalmente. Você sabe que está algo muito grande, então seguro a botar evidente, vou portar criativo também com o regalo que você faz na gente aqui de casa. De maneira que você também tem um para a gente muito, tem um tique mais de banda, e tem um peluche mais bonito mesmo dentro, e tem uma pluma na pôr a bola, você mira também com essa decorar parte para dentro, e pétalo de rosa mais bonita mesmo. Ante sa che tamme mescos che son di e hende homber, botambe ta pone lo che botin gana di pone denge pa e hende mujer. Bota gis ta un tiki creativo, anto cremi, bota crea e regalo perfecto, de caso aki pa e hende mujer, kubo che regala un balona sin aki. Nanta masha bonita mes, anto sigur algo apart. Anto tamme naturalmente pa un mamma kubo che regala su you algo great, of botin un prima, un conosci, kubo che demostre kuribe dia di San Valentine tamme. Bota apreciele, è un balone, non è un tiki più generale. E se ti è curato, arriva già, è una masha bonita mesmo.
Anto dentro a ora che hai fatto un sapo, però naturalmente tempo porrà è differente, altro costo che pone dentro, ma di forma e tame bossi e regalo mas personalizzato. Queremi tanto mas a great mess, tanto sumamente a part, tanto è un colobo regola, sicuro e lo gusto e sacchina. E dovrei volver ripetere il numero per Bosna, è 696-687-5-0541. Mi volver ripetere 696-687-5-0541. Se il numero cammina Bosna per bel, per la forma e anche Bosna per hanno tutto che Bosna che sa informazione per lo che si tratta di balloon anche. Ma c'è great mess di Magic Art and Balloon. Anto, durante la temporada di carnaval, aquí, non specialmente è gelato per parare per la nostra gran marcia, naturalmente, perché il tempo corpo un tiki in shape. Anto, non sta passa e ora è aia na Renacer Spa. Cupa e di anno di carnaval, aquí, tiene differente tecnica, ma c'è great mess che ti aiuta a bodama, molde a bo corpo, per portare il body perfetto per la temporada di carnaval, aquí. Ba Renacer Spa con.